liberté. Pour te voir sur la terre, il faut gravir des monts, les rocs abandonnés. Tu ne te montres plus sur les bords fortunés, où la grâce à ta voix, brisant la tyrannie, rayonnait de splendeur, de gloire et de génie. Où trouver désormais la trace de tes pas? Tes enfants sont tombés sous le fer du trépas, et Salamine encore pleure sur son rivage, ces beaux jours oubliés dans un vil esclavage. Sur ce globe asservi, tu n'as plus de séjour. Quel peuple est aujourd'hui digne de ton amour? Les habitants du Nord, ces vandales sans gloire, n'ont pas même en leur cœur conservé ta mémoire. Chaque jour se vautrant dans la fange et les fers, ils ajoutent des rois aux rois qu'ils ont souffert. Des illustres germains, ces bâtards sans courage, sont bons qu'à croupir dans un lâche esclavage. Tu vins, en t'exilant des champs de Marathon, demander un refuge au sol de Washington. Et, prenant ton essor des plaines de l'Attique, sur les bords arrosés par le flot atlantique, tu portas ton amour à ces nouveaux mortels, dont les mains à ta gloire élevaient des autels. Mais ils te proclamaient en rivant des entraves, en foulant à leurs pieds des millions d'esclaves. Et ces libres d'hier ne savaient qu'opprimer. En les voyant civils, tu n'as pas pu les aimer. Et, rejetant l'encens de leur culte adultère, tu répandis des pleurs et tu quittas la terre. Un peuple, mais hélas, son astre s'est éteint. De tes fils, la victoire a trahi le destin, et la Pologne a vu la hyène des batailles, de ses derniers enfants dévorer les entrailles. Mais les maîtres du Nord ont applaudi des mains. Oui, tyrans sans pitié, tigres à traits humains, vous avez applaudi, votre bouche infernale a souri dans sa joie, à cette heure fatale, où le cosaque affreux, de son bras triomphant, en violant la mer, égorgeait son enfant. Mais nous, peuple abject, nous, vil troupeau d'esclaves, nous n'avons pas su vaincre ou mourir pour ces braves. Et le ciel, sans s'armer de ses foudres vengeurs, a souffert les forfaits de ces rois égorgeurs. Et les esprits heureux, les martyrs et les anges, n'ont pas uni contre eux leurs célestes phalanges. Et l'Éternel a vu des attentats pareils, sans leur lancer au front ses cieux et ses soleils. Non, le ciel n'eut pour eux ni foudre ni tempête. Quelle pensée alors je roule dans ma tête, tout temps qu'un juste Dieu pour la première fois, j'étouffe dans mon cœur tout sentiment de foi. Et je maudis la terre et l'homme et le ciel même, et dans mon désespoir vomissant le blasphème, je ne vois dans celui qui créa l'univers que le soutien du crime et le Dieu des pervers. Tes fils sont tous tombés, ils dorment sous leurs armes. Ô liberté, le barde ira verser des larmes au lieu où s'éteignit ton règne le plus beau. La Pologne n'est plus qu'un immense tombeau, et pleurant sur leurs fers, ces vierges désolées, dans les antres du Nord gémissent exilés. Leurs yeux flétris, hélas, s'éteignent dans les pleurs, comme on voit par degrés le doux éclat des fleurs passer se faner sous des gouttes d'orage. Mais c'est en vain, tyrans, que gorgés de carnage, vous vous efflatez et que vos glaives sanglants ont de la liberté frappé tous les enfants. Et pour jamais éteint dans le sang des victimes d'un feu noble et sacré les ardeurs légitimes, sachez qu'il est encore de généreux mortels qui de la liberté serviront les autels. Qu'il lui reste les cœurs de ces nobles en chaîne, qui sauront secouer le vil poids de leur chaîne, et, loin de leurs tyrans, des débris de leur fer, lui bâtiront un temple au milieu des déserts.